De nou eh, del matí. Què en penseu de la detenció i posterior alliberament de Rato? Aquesta és la pregunta del dia avui a matins. Telèfon, Twitter i Facebook del programa eh, per participar-hi. Mentre estiguem en conversa amb el líder del PSOE, Pedro Sánchez, bon dia, benvingut. Bon dia. El hashtag dels espectadors per seguir aquesta entrevista serà el coixinet Pedro Sánchez TV3, eh, perquè vostès puguin comentar també aquesta entrevista conforme la fem. Eh, L'última vegada que va ser aquí, primera i última fins avui, vostè era candidat a ser líder del PSOE. Avui ja ho és. Así es, sí. eh, en un momento muy, muy, convulso de la vida política, però, la verdad es que hay una nueva generación de líderes en el Partit Socialista que estamos dispuestos a, a cambiar la política para bien, a hacer ese cambio seguro y con las informaciones que estamos viendo, con el caso Rato que acabamos de conocer, la verdad es que hay más motivos aún para trabajar por ese cambio. Ah, ahir el portaveu del seu partit va parlar d'alarma social pel cas Rato, mm -hmm. va demanar la compareixença de Mariano Rajoy. Sí. Vostès van forçar que dimarts que ve al Congrés es voti la creació d'una comissió d'investigació al Congrés dels Diputats. També van demanar que es nin a conèixer les 30.000 persones que es van acollir a l'amnistia fiscal del ministre Montoro i també van demanar la reprovació del ministre Montoro. Sí. La majoria absoluta del PP impedirà aquestes tres coses que vostès posen sobre la taula? Eh, probablement lo impedirá, però nosotros des del any 2012 que és quan s'aprovo esa amnistia fiscal, que al final ha demostrado ser una amnistía fiscal, una pasarela para blanquear el dinero de, de los amigos del Partido Popular, de Bárcenas y de Rato, nosotros nos opusimos en el Parlamento. Eh, hemos solicitado la comisión de investigación cuando conocimos que Bárcenas se había cogido esa amnistía fiscal y ahora hay aún más motivos para aprobar esa amnistía fiscal. Yo creo que ahora mismo el gobierno tiene varias varios elementos encima de la mesa. La primera, hay que exigir justicia, que se llegue hasta el final en el caso Rato como también en el caso de la amnistía fiscal. En segundo lugar, Rajoy tiene que dar explicaciones y tiene que comparecer en el Congreso de los Diputados. En tercer lugar, necesitamos también responsabilidades. Montoro ha sido la persona que hizo esta amnistía fiscal. Y ahora estamos viendo que su maestro, Rodrigo Rato, su jefe, cuando era vicepresidente del Gobierno eh, Rato, eh, pues ha sido eh, la persona que, que digamos, ha, ha hecho posible esa amnistía fiscal. Y finalmente tenemos, tenemos que abrir una investigación y proponer que estas cuestiones no vuelvan a ocurrir. Desde luego nosotros nos garantizamos que no vamos a aprobar esa amnistía fiscal y tenemos una propuesta concreta que hacer. Y es que la agencia tributaria a todos los responsables políticos, al principio y al final del mandato, tiene que expedir un certificado fiscal para saber exactamente cuál es la situación patrimonial del responsable político al principio y al final de su mandato. Uh -huh. uh, ¿Usted le incomoda que el PSOE siga al responsable de dos de las tres amnistías fiscales que se han aprobado en democracia? Vamos a ver, eh, las amnistías fiscales que se produjeron fueron al principio de la democracia. Una no tan al principio. La segunda fue en los años 90, precisamente cuando se constituyó la agencia tributaria, pero la, la... en aquel entonces esa amnistía se produjo y la tributación que se le exigió. A esas, a esas personas que querían reconocer y hacer emerger ese fraude, eh, tuvieron que pagar el 50%, es decir, el máximo marginal del IRPF. El problema es que en esta amnistía fiscal lo que estamos viendo es que han pagado el 3% de lo defraudado. del 50 al 3%, es decir, es mucho menos que el IVA que pagamos los consumidores o incluso que el IVA superreducido de una barra de pan. Por tanto, eh, es evidente que estamos ante un caso claro de una amnistía fiscal que ha servido para cobijar y dar mm, un amparo legal a un fraude de persones vinculades con el Partit Popular. jo comparto ja, ja, la indignació. Ja diaguem quines persones són, jo, perquè jo... sap que hi ha una llista, claro, pero, pero... Ha una llista de 705 persones sí. que es van que formen part d'aquestes 30.000 sí. sobre les quals hi ha sospites que sí. aquesta regularització, eh, hi hauria alguna algun origen ilícit dels diners. Aquesta llista de 705 sí. persones inquieta el PSOE sobre qui podria haver en aquesta llista. En absoluto. En absoluto. Pero si nosotros desde el año 2012 estamos diciendo que tienen que hacer pública esa, esa lista de defraudadores, estamos diciendo que no va a haber una regeneración política en España hasta que no conozcamos cuál es el número y, y los nombres y los apellidos de esas personas eh, que, que se han acogido a esta amnistía fiscal. Si el Partido Socialista ha sido quien ha exigido la comisión de investigación, quien ha recurrido esta ley que hemos o que se ha demostrado durante estos años que ha sido una ley que precisamente ha servido para dar cobijo a personas que se han considerado durante todos estos últimos años como intocables. El problema es que hay una indignación que nosotros compartimos con millones de españoles, con muchos votantes del Partido Popular, que lo que han visto es que la cúpula dirigente del Partido Popular ha convivido con la corrupción y que también se han sentido intocables, impunes. Y por tanto yo soy de los convencidos de que la única manera que, que tiene el Partido Popular para regenerarse y por tanto, de, de tener un Partido Popular eh, fuerte, que es necesario también en nuestro país, será pasando a la oposición. Porque regenerar España no lo puede hacer un partido que no se ha regenerado a sí mismo. Y por tanto, la obligación ciudadana, el próximo 24 de mayo, las elecciones municipales y autonómicas, será mandar al Partido Popular a la oposición y posteriormente. en el gobierno de España. No, li pregunto perquè en aquesta llista de 705 persones que estan sent investigades per la, per la C Black, sí. eh, se'ns explica que són només els càrrecs polítics, funcionaris, eh, familiars Bien. de, de, de partits que han estat al govern. Mire, I el PSOE hi ha estat molts anys. És a dir, pot perdone, ser que hi hagi persones de les perdone, seves files en aquesta perdone. llista. Eh, nosotros estamos diciendo que se haga pública. Eh, eh, y, y estamos exigiendo que haya una comisión de investigación. Y yo soy un político limpio. Un político limpio. No tengo nada que esconder. Mi, mi dirección ejecutiva tampoco. Yo hasta incluso cuando, cuando veo a los nuevos partidos políticos eh, y, y veo el caso Monedero, que han utilizado una sociedad interpuesta para pagar menos impuestos, lo que digo es que si esa persona estaría, estuviese en mi ejecutiva, hoy estaría fuera de mi ejecutiva. Por tanto, yo no tengo nada, ningún problema. ¿eh? No tengo nada que esconder y le puedo asegurar que comparto la indignación de millones de españoles que lo que queremos es... Forza, reforzar nuestras instituciones. Mire, hay, un, hay, hay, hay algo que creo que tenemos que hacer, una labor pedagógica que tenemos que hacer los políticos que creemos en la regeneración democrática de verdad. Y es que tenemos que confiar en nuestras instituciones, que tenemos que reforzar los proyectos políticos y los discursos que refuercen nuestras instituciones en Cataluña y en el conjunto de España. Porque al final, la agencia tributaria es la que está actuando, la justicia es la que está actuando, el Parlamento tiene que actuar. El Partido Popular con esta amnistía fiscal lo que ha hecho ha sido lo siguiente, utilizar las instituciones para precisamente abrir esa pasarela y que los grandes defraudadores de su partido eh, regularizaran una situación que era anómala. Nosotros hemos propuesto también lo siguiente, y es que el director de la agencia tributaria... Mm, que comparece el martes. Que comparece, que comparece dimarts, una comparecencia sí. absolutamente insuficiente, porque tiene que comparecer, dada la gravedad de la situación, el presidente del gobierno, yo sé que no le gusta... Lleva eh, más de treinta y tantas peticiones de comparecencia rechazadas por parte de la oposición. Pero volviendo a la dirección de la agencia tributaria, durante estos últimos meses hemos visto cómo la agencia tributaria no ha colaborado con el juez Ruz para esclarecer todos los casos vinculados con la trama de financiación irregular de, del Partido Popular, la trama URTEL, como se conoce. Nosotros hemos propuesto lo siguiente: que el director o directora de la agencia tributaria sea el elegido por tres cuartas partes del Parlamento español y en consecuencia tenga un periodo de mandato de seis años en lugar de cuatro años y por tanto no esté, no esté sometido a las presiones y a los vaivenes políticos y que desde luego sea alguien que sea elegido no por una afinidad política sino por su profesionalidad. Cuando estamos hablando de reforzar las instituciones estamos hablando precisamente de eso, de instituciones justas, de instituciones independientes y, y reforzar ese mensaje en momentos de, tan convulsos, de tanta indignación ciudadana como es lo que hemos conocido ayer, me parece que es fundamental por parte de los políticos y también me atrevería a decir per parte de los medios de comunicació. Afectarà electoralment al el Partit Popular, a casos com com el d'ahir, li dic perquè justament el ministre Montoro el que explica sí. és que casos com el d'ahir el que demostren sí. és que la llei és igual per, per a tothom, eh, sí. com si es posés una mena de vacuna contra altres casos que ja afectivament sota procés judicial. Vostè creu que tindrà cástica electoral? Mm. Mire, eh, jo le, le le niego la majora Montoro. No és cierto que la llei sea igual per a tots. Ells aprovaron una llei para que persones que tenian defraudados muchos muchas cantidades de dinero pagasen el 3%. Y usted y yo pagamos pues el 30 y pico% por ciento en el IRPF. Yo por tanto, tanto, bueno, poquito menos, pues lo que sea, pero entiéndame, hay una injusticia que, por cierto, es producto de una decisión política, de una ley. Y en segundo lugar, eh respondiendo a su pregunta. Mire, eh, durante estos últimos años hemos asistido a supuestas lecciones de patriotismo de personas que que se enarbolaban la bandera de España, la bandera de Cataluña, defendiendo la patria catalana, defendiendo la patria española, y resulta que han han confundido la patria con patrimonio y se lo han llevado todo a paraísos fiscales. Esa gente tiene que pagar, tiene que pagar por sus decisiones y tiene que pagar por ese fraude que han cometido no solamente al fisco, sino también a los ciudadanos a los que decían querer representar. Li preguntava si la corrupció castiga perquè justament el resultat de les eleccions andaluses, que el PSOE, sí. en les quals el PSOE va guanyar, una sí. de les anàlisis que s'ha fet sí. és que un partit que té casos oberts sí. per corrupció, el cas dels Eros, sí. ha pogut tornar a guanyar unes eleccions sí. a Andalusia. Per tant... però permítame que le, le, puntualice una qüestió. Yo no tengo en mi, en mi dirección federal a un tesorero eh, con cuentas corrientes en Suiza. Sí, però no, convindrà mi que el no, cas dels no, supuesto, és prou important com Pero... perquè algú pugui pensar no, supuesto, que podria haver claro. els resultats del estamos respondiendo a esos casos. Es decir, la corrupción, La corrupción desgraciadamente es un mal que tienen todos los sistemas democráticos, no solamente el español. Y lo que tenemos que hacer y lo que nos diferencia a unos partidos y otros es cómo reaccionamos ante esos casos de corrupción. Yo como secretario general del Partido Socialista siempre he respondido con la máxima contundencia cuando desgraciadamente, cuando desgraciadamente esos casos de corrupción han afectado a mi partido. Pero le digo, en el caso de los Eres, el Partido Socialista en Andalucía y la dirección federal, hemos sido claros, firmes, mire, nosotros a los dos meses de ser elegido secretario general del Partido Socialista, firmamos un convenio con Transparencia Internacional. Un convenio muy exigente en materia de transparencia y también de lucha contra la corrupción cuando nos afecta en primera persona. Que decía lo siguiente, que en el momento en el que se abre un juicio oral en los tribunales, tendrá que asumir las responsabilidades políticas la persona que esté inmersa en ese proceso judicial. Que en el caso de que esa imputación sea... Por, por, un, por un hecho grave desde el punto de vista delictivo, eh, esa asunción de responsabilidades tendrá que ser previa. Y, y yo lo he dicho muy claramente y lo vuelvo a decir hoy aquí. Cuando la justicia hable y es que se imputa a algunas de las personas que están inmersas en la investigación de los seres, el Partido Socialista va a actuar con la contundencia. Se llame como se llame, se apellide como se apellide, porque yo sobre todo lo que quiero es defender el buen nombre. histórico d'una organització que sirve a los ciudadanos y que no se sirve de los ciudadanos como hace el Partit Popular. En aquest sentit, molta gent es pot estar preguntant, senyor Sánchez, per què Chávez i Grinyan, a qui hem vist sí. declarar aquests dies, uh, eh, no s'ha actuat d'aquesta manera eh, amb ells, no, no se'ls ha, no se ha apartat, i en canvi Tomás Disculpe. López, efectivament, vostè va ser molt contundent, sense ni estar imputat, estava relacionat. No, però no, te, però no tiene nada que ver una cosa con la otra. Doncs expliqui perquè jo crec que és una cosa que, sobretot, l'electorat socialista sí. es, pot, es pot preguntar. Mire, es que me mezcla dos temas. Yo le he dicho, eh, Chávez y Griñán, en cuanto eh, el Tribunal Supremo decida, porque a lo mejor decide no imputarlos, que es lo que yo creo. Yo creo en la presunción de inocencia de Chávez y Griñán. Pero si decide imputarlos, pues tendrán que asumir sus responsabilidades políticas. He sí, sido sí, claro, cuando hable la justicia hablará el Partido Socialista. Sí, però, y probablemente la segundo justicia lugar... triga No, a no parlar, claro, no, no, Disculpe, disculpe. El Partido Socialista... casos que han por los supuesto, por supuesto. Y el Partido Socialista abrió una comisión de investigación que ha rechazado la mayoría del Grupo Parlamentario Popular en el Congreso. En el caso de los seres en Andalucía y en el caso de, los... de la Gürtel en el Congreso de los Diputados, no. El Partido Socialista ha asumido responsabilidades porque cuando eh, personas que han estado inmersas de manera directa en los casos de los seres han sido detenidas, han sido imputadas. El Partido Socialista en Andalucía lo que ha hecho ha sido expulsarles. No solamente les ha exigido eh, la dimisión de las responsabilidades políticas que tuviera, sino que también les ha expulsado del partido. Ahora bien, mire, yo, yo como secretario general del Partido Socialista, les digo, yo soy un político limpio, yo no tengo nada que ocultar y por tanto no le debo nada a nadie. Lo que debo es cumplir con mi deber y mi deber es no amparar a corruptos y tampoco perseguir y culpabilizar a inocentes. Y por tanto, me parece tan peligroso el meter en el mismo saco a todos los políticos y decir que todos son iguales. Y por eso yo le decía que tan importante es eh, reforzar eh, y, y reivindicar discursos que fortalezcan los, las instituciones, discursos que fortalezcan eh, propuestas reformistas. Mire, yo, yo soy de los que cree que las instituciones no pueden seguir como están, pero tampoco creo en el rupturismo, creo en el reformismo. Las instituciones tienen que ser más abiertas, más transparentes y más justas. Y mi compromiso es que si soy elegido presidente del gobierno en noviembre, no habrá instituciones partidistas. El Partido Popular lo que ha hecho con esta amnistía fiscal, a mi juicio, ha sido manipular las instituciones y poner al servicio de unos defraudadores las instituciones. Sí, però porque les ha permitido la amnistía fiscal es pot discutir si se de fer o no, pero un copfeta no se'ls pot tractar com a delinqüents, estaven acollits a un, a un procés legal de regularització. Claro. Jo li preguntava a senyor però, Sánchez però... perquè a vegades... la però no me, no, dir... no, me dirà, no me dirà que no és injusto. És a dir... Sí, sí, el, hi ha moltes cuestión... coses injustes no, no, en ya, vida, pero... però, una, una vegada està presa la decisió... però, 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 però bueno, esa, esa decisió tiene, que, tiene, que, tiene costes polítics. Una vez que se está conociendo quiénes son las personas que están acogiéndose a esa amnistía fiscal, al Rato, nosotros estamos exigiendo que se conozcan todos. Pero una vez que se conocen esos nombres, lo que es evidente es que el Partido Popular ha utilizado esa amnistía fiscal para regularizar a una, a una cúpula, la situación, la situación fiscal de miembros de la cúpula del Partido Popular, que durante muchos años lo que han hecho ha sido sentirse intocables, impunes. I això en aquest país no se pode permitir. Li dic perquè a vegades un pot tenir la sensació que, que els polítics, amb declaracions com la que vostè va fer l'altre dia, eh, primer que parlin als tribunals, després per al PSOE, eh, sí. una mica s'escuden en una mena de burladero, no. a no? una mena de burladero no. per no assumir responsabilitats de les Disculpe. quals vostè, va, vostè Disculpe. parlava abans. No? Disculpe. no hi ha una responsabilitat, no hi ha una demanda de responsabilitat ètica, política, al marge del que, del que facin els tribunals, sobretot si vostès tenen coneixement de què ha passat però en els seus el, partits. però és es que, eh, que jo sepa, que jo sepa, sepa corrija'm, estic Si me equivoco ni, ni Chávez son presidentes de la Junta de Andalucía no pero uno es diputado y el otro senador bien bien pero por eso digo cuando sepamos exactamente cuál es la situación veremos el problema en el problema que estamos viendo en la trama Gurten, en el caso Rato es que la persona que ha aprobado esa amnistía fiscal bueno, pues, aún señor Rato sigue siendo tampoco Disculpe, eh, eh, el señor Rato ha sido el maestro del actual ministro de Hacienda que ha sido quien ha puesto al servicio de los intereses particulares de Rato eh, es amnistía fiscal para que regularice su situación. Lo que, quiere que... Decir, lo que le quiero decir no, es que. No, yo, yo creo que quedado... la, la, No, no, la demanda, la demanda de regeneración en el país no puede venir de la mano de un partido que no ha sabido regenerarse a sí mismo. Usted antes me comentaba lo de Tomás Gómez en Madrid. Mm -hmm. El caso de Tomás Gómez en Madrid nada tiene que ver con, una, con un caso de corrupción. Tiene que ver con la necesidad de abrir un tiempo nuevo en la política madrileña, que sería muy buena para la política catalana y también para el conjunto de la política española. Que el presidente de la Comunidad de Madrid sea una persona como Ángel Gabilondo, que cree en la España federal, que apuesta por los servicios públicos, que cree en la recuperación justa, creo que es una apuesta que merece la pena. Pero no solamente lo digo yo como secretario general del Partido Socialista, sino le, me atrevo a decirle como vecino de Madrid, que llevo 20 años, como muchos millones de madrileños, soportando gobiernos que precisamente han sido lugares donde ha florecido pues, operaciones y tramas como la Púnica, eh, la Gürtel. y la regeneración del Partido Popular en Madrid, ¿sabe cuál es? Esperanza Aguirre como candidata a la alcaldía de Madrid. señor Sánchez, quedémonos un moment a Andalusia per parlar sí. de la qüestió política. Ahir sí. es va constituir el Parlament amb una, amb una certa polèmica, pero Susana Díaz no té garantida la seva investidura. Sí. Vostè contempla que s'hagi de tornar a eleccions a Andalusia? S'hagin de tornar a repetir no, unas eleccions? No, no debería. No debería porque han sido rotundos eh, los andaluces con su voto el pasado 22 de marzo. Lo que han dicho es que quieren que gobierne Susana Díaz y el Partido Socialista Obrero Español en Andalucía. Y, por tanto Yo espero poco del Partido Popular, pero sí de los nuevos partidos políticos a los cuales yo di la bienvenida después del 22 de marzo porque, porque representan una nueva realidad política en nuestro país. Pero ellos tienen la responsabilidad también de hacer útil el voto de los ciudadanos que confiaron en ellos. Es muy fácil definirse por lo que uno no es, pero una vez pasan las elecciones hay que definirse por lo que uno es. Y en ese sentido yo creo que lo importante es que los nuevos partidos reconozcan... Cuál es el mandato de las urnas? Y el mandato de las urnas es que gobierne Susana Díaz y los apoyos puntuales lógicamente se se puedan concretar en esas dos nuevas fuerzas políticas. Ah, claro, justamente, las condiciones las condiciones que posan tan Podem sí. ¿no? Como ciudadanos sí. a veure amb el que parlava sí, mare, eh, pero, pero, que pero... que dimiteixin tant Chávez com Ullan sí, dels seus càrrecs. Sí, pero tiene responsabilidad Pablo Iglesias por el caso Monedero? Sí, claro, pero es que sí, sí, No, pregunto, pregunto, ¿dónde acaban? No, ¿dónde acaban No, ya, y dónde? Con... no pero es que, pero me parece que es pertinente esta pregunta. Este señor el Monedero, lo que ha hecho ha sido lo siguiente, crear una sociedad interpuesta para tributar la mitad de lo que debía de tributar, como usted y como yo, como persona física. Bien, yo pedí responsabilidades políticas al señor Pablo Iglesias. Le dije que una persona como el Monedero, que, que va de, de, de Casto. contra la casta, va de casto, pues tenía que asumir sus responsabilidades políticas en primera persona. Pero, una vez dicho esto, eh, a Podemos y a los ciudadanos que nos estén viendo, yo les diría, ¿dónde acaban y dónde empiezan las responsabilidades políticas? Quiero decir, el señor Pablo Iglesias tiene una responsabilidad política que dirimir ante la ciudadanía como consecuencia de haber elegido al señor Monedero como número tres de su partido sí, esclar, político. Però, però vostè acaba de dir que no, vostè que no. assumirà no cap responsabilitat prèvia que parlin els tribunals. El que val per vostè val, val per tothom, no? Por supuesto. Por supuesto, pero eh, mire que lo, lo que le he dicho antes. Nosotros eso se lo he dicho en el caso de los de la, claro. de la trama de la trama de la trama de los seres, pero mire, Yo le he dicho, cuando haya una asunción de responsabilidades políticas tiene que ser en la apertura del juicio oral. Si la gravedad de los, de los el hechos investigados... No, cap pendent, cap pues no, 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 Son los que están exigiendo responsabilidades a, eh, al Partido Socialista a dos personas que ahora mismo están siendo investigadas, que aún no sabemos qué ha dicho la justicia y que, en consecuencia, el Partido Socialista ha dicho que en cuanto hable la justicia asumiremos nuestras responsabilidades. Por tanto, si ellos, si ellos son. Déjeme terminar sí, sí, sí. el. Si ellos, si ellos son eh, tan, digamos, tan exigentes, también se lo tienen que aplicar en primera persona. Y esto no, significa, esto no significa que yo no asuma esas responsabilidades políticas en el caso. en el momento en el que la justicia hable. Pero pero para todos, pero para todos, o sea, lo, lo que pasa mucho en la política es que eh se se practica mucho la ley del embudo, ¿no? El Partido Popular, por ejemplo, aquí exigió la la comisión de investigación una vez que se supo que que Jordi Pujol eh, tenía dinero en en cuentas en Andorra, eh pero no, en Madrid No, no va el a ser al Parlament Pero Madrid, Alemania. pero pero Madrid ya sabe, Madrid se han opuesto a a abrir la la comisión de investigación como consecuencia de la amnistía fiscal. Bueno, pues lo que digo es lo, lo lo mismo, ¿no? Lo que digo es lo mismo. Que no se puede practicar la ley del embudo, no se puede, no se puede tener manga ancha para, para, para tus casos y manga muy estrecha para, para los casos de otros. Efectivamente. Y en ese sentido, yo le digo a Podemos que, que tienen una enorme oportunidad de, de ser constructivos en la gobernanza de Andalucía y también a Ciudadanos. De Ciudadanos, yo le diría lo siguiente: me, me llama mucho la atención que el discurso de, de su líder, de Albert Rivera, sea el del reformismo. Y lo único que hayan hecho desde que pasó el 22 de marzo, es decir, a al Partido Socialista Obrero Español de Andalucía, que no les llamen. Que no les llamen porque no van a coger el teléfono. ¿Qué farà presidenta Susana Díaz? ¿Qué creu que farà presidenta Susana Díaz dels grups que poden fer-ho? A mí me gustaría que fuese con el máximo con el máximo apoyo parlamentario, pero me permitirá que que esa pregunta, quien la responda, sean los, los que están ahora mismo negociando, que son, que son los compañeros eh, socialistas en Andalucía. Escoltin, totes les enquestes donen per aquest cicle electoral a tot arreu, sí. eh? a parlaments autonòmics, però també sí. a les generals, que són les que a vostè l'afecten sí. més directament, una mena d'empat a quatre. Per tant, la cultura del pacte serà imprescindible sí. en la nova etapa que s'obri a Espanya. Sí. Parlàvem amb José Montilla fa poques setmanes, ha segut on vostè és, i ell deia que cultura del pacte a Espanya no n'hi ha, no, no, no hi està acostumada. Per tant, el PSOE està disposat mm. A participar de gobiernos multipartidos? Bueno, vamos a ver, el SOE sale a ganar las elecciones, punto uno. A todos. Bien. Punto dos, el Partido Socialista ahora mismo es el único partido con capacidad de pacto con todas las formaciones políticas. No es el Partido Popular quien tiene esa vocación. Lo ha demostrado durante estos tres años y medio. Nosotros hemos propuesto, por activa y por pasiva, usted lo sabe muy bien, el PSC, el Partido Socialista Obrero Español, reformar la Constitución. no solamente para resolver la crisis territorial que vive España como consecuencia de, del desafío soberanista en Cataluña, sino también porque tenemos que, que impulsar y revitalizar, lo, lo, dice Ángel Gabilondo y me gusta esa expresión, ¿no? hay que abrir un proceso reconstituyente. Es verdad que necesitamos regenerar nuestra vida democrática, necesitamos blindar derechos que ahora mismo están eh, puestos en peligro por, por la política económica del Partido Popular. Bueno, lo han rechazado. Y por tanto yo creo que se va a abrir un escenario a partir de diciembre del próximo año donde efectivamente no, no vamos a ir a escenarios de mayoría absoluta, pero donde yo sí que creo que el Partido Socialista va a tener eh, esa, digamos, esa, esa responsabilidad de liderazgo para, para trabajar por un cambio seguro que necesita España. ¿Qui, qui és ara el seu aliat natural? ¿Qui és l'aliat natural del PSOE? Fins ara, els partits de govern, PP i PSOE a Madrid, a Espanya, s'han pivotat sobretot amb, amb el suport dels partits nacionalistes, catalans i bascos, i també d'Izquierda Unida. A mí me gustaría, ara... a mí me gustaría que, que los partidos nacionalistas no renunciaran a participar en la vida política española. Yo creo que, que siempre ha sido positivo. Me gustaría que los partidos nacionalistas eh, también eh, digamos, participasen en esa, en esa gobernanza desde fuera, en el Congreso de los Diputados. ¿no? Y y respecto al otro yo le diría que es el es más el para qué que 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 el con el quién, ¿no? Yo le pongo una una un ejemplo muy sencillo. Aquellos aquellos partidos que estén en contra del copago farmacéutico serán partidos con los que nos entendamos. Aquellos partidos que quieran derogar la reforma laboral y recuperar los derechos laborales perdidos serán partidos con los que nos entendamos. Aquellos partidos que tengan claro que la sanidad, la educación y el sistema público tienen que ser universales, gratuitos. y, públicos, pues tendrán... Eh, digamos, la sintonia con el Partido Socialista. Que els pactes seran difícils és una evidència Andalusia. Hi ha qui diu que no hi haurà fins i tot pacte al Parlament Andalús fins que no hagin passat les eleccions municipals. Això no ens aboca a, a potser a, a maltractar una mica el país i els seus governs a estar sempre en situacions molt inestables perquè els partits estan massa pendents d'en qui els hi convindrà més pactar quan s'acabi tot aquest cicle electoral. Hi ha aquest risc? Jo crec que no. Eh, yo creo que estamos ante una situación nueva pero no por ello apasionante ni, ni tampoco más compleja que las que hemos tenido en el pasado. Si uno mira cuál es la trayectoria política, la historia democrática, no solamente a nivel nacional, sino también a nivel autonómico y también a nivel local, la cultura del pacto eh, es, está en el día a día. Eh, incluso si uno mira lo que ocurrió en la transición democrática, que, que siempre se recuerda por parte de nuestros mayores como un momento histórico para bien de, de la política española y de la sociedad española, pues yo creo que... Que, que en ese momento la, la, la realidad del Congreso de los Diputados estaba muy fragmentada y en cambio eso hizo sacar a todos lo mejor de sí mismos. Nosotros lo que vamos a proponer es un gran impulso regenerador de la vida democrática en nuestro país con la reforma de la Constitución y desde luego también una recuperación económica justa. Eh, le pongo un ejemplo, mire... Eh, el Partido Popular, y también aquí Convergencia y Unión lo ha utilizado porque al final comparten un, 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 un ideario conservador ¿no? o, o neoliberal, por decirlo de alguna manera. ¿no? El Partido Popular ha utilizado la crisis como excusa para construir un modelo de sociedad desigual. En lugar de, de fortalecer los servicios públicos, lo que ha hecho ha sido desmantelarlos. Ha aprobado una reforma fiscal que lo que ha hecho ha sido... recortar los impuestos a las grandes corporaciones en más de 4000 millones de euros, que ha sido precisamente la misma cantidad que ha recortado en prestaciones sociales a los parados de larga duración. Por tanto, recursos hay, lo que no hay és un govern que crea esos serveis públics i en la recuperació econòmica justa. Escolti, vostè és aquí per donar suport al PSC. Estem en aquesta fase de precampanya per les municipals. Un partit dels socialistes de Catalunya que presenta llistes en, 57, sí. en el 53% dels municipis. Les últimes municipals, les de l'any 2012, en va presentar en un 75%. Per tant, sí. ha tingut certes dificultats el PSC per poder cobrir el màxim de territori. Vostè el preocupa, aquesta situació del, del partit dels socialistes a Catalunya? Ara li parlo específicament del resultat de les municipals a Catalunya. No. No, tenemos. Yo creo que el Partido Socialista eh, Obrero Español y el Partido de los Socialistas Catalanes es sobre todo y ante todo un partido municipalista. Eh, a nivel de España nos presentamos en el 95% de los municipios y en, es... y en Cataluña, como bien ha dicho usted, en el 53%. Tenemos excelentes alcaldes. Ayer estuve con Ángel Ros en Lleida, eh, con Pep Félix en, en Tarragona, con un excelente candidato que tenemos en Reus, Francis Vallés. Hoy voy a estar también con, con alcaldes. Mañana también. Creo que, que allí donde ha gobernado el Partido Socialista, eh, en los municipios, se ha visto la diferencia. Se ha visto la diferencia en inversión pública, en visión de, de, de proyectos de ciudad y también en, en, en un compromiso en la lucha contra los desahucios o también incluso en la creación de empleo. Por tanto, creo que, que, que eso es lo que van a votar los ciudadanos el próximo 24 de mayo. ¿Quién va a ser su alcalde o alcaldesa? Y, en segundo lugar, una reflexión de fondo. Yo creo que en Cataluña están pasando muchísimas cosas. Algunas de ellas... eh, tienen que ver con, con el pulso soberanista, pero hay otras muchas que yo puedo compartir con mucha gente que nos esté escuchando. Y es precisamente el malestar con la democracia, el alejamiento de nuestro sistema, digamos, político. Eh, y por tanto lo que necesitamos es renovar esa confianza eh, diciendo que hay que se han hecho bien y que hay que pervivir, hay que mantenerlas, y hay otras cosas que necesitan ser mejoradas y reformadas, y en eso está el Partido Socialista. Però vostè sap que Esquerra Republicana i també en part Convergència Democràtica plantegen aquestes municipals com una primera volta del 27 de setembre. Però... Aquesta, clau, aquesta clau plebiscitària creu que perjudicarà el Partit dels Socialistes de Catalunya? Vamos a ver, eh, desde el 9 de noviembre, Nosotros desde antes, mucho antes, sabe que hemos defendido la reforma constitucional como única solución de convivencia para para Cataluña y el conjunto de España. Y desde el 9 de noviembre lo que hemos visto ha sido una lucha de poder a mi juicio eh a mi juicio eh bastante preocupante entre el señor Mas y el señor Junqueras no se han Acaban puesto... de firmar un full de ruta. Bueno, sí, se han, han firmado un full de ruta, pero, pero como usted bien dice, no han firmado esa lista única con la que se querían presentar, han convocado unas elecciones a ocho meses vista, algo inédito, unas, unas elecciones que además lo que anticipan es que va a haber otras elecciones en el año 2016... Mire, eh, ¿Perdone? ¿Qué vol dir? No, no, no dice... No, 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 el, plan no es, eh, no, el no es que en 2015 el mandato es elaborar una Constitución para que en el año, en el año siguiente sí, se vote eso, esa Constitución. No sí, no sería unas elecciones, sino sería un referéndum. Ah, bueno, bien, llámelo como quiera, bien, un referéndum. Pero, Veig que no s'ha llegit el full de bueno, ruta. Pero, bueno, pero, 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 pero a, lo que voy, a lo que voy es que yo creo que los catalanes lo que quieren es que sus, sus municipios, les resuelvan los problemas inmediatos cotidianos. Yo he sido concejal del Ayuntamiento de Madrid, desgraciadamente en la oposición, durante cinco años. Y la gente lo que te pregunta en la calle, lo que le preocupa, es el desempleo. Es qué pasa con sus servicios sociales, es qué pasa con la sanidad pública que ha recortado este gobierno en Cataluña en un 20%. Es que, ¿cómo se va a combatir contra el paro de larga duración contra, contra, o contra la pobreza y la exclusión social que afecta al 20% de los catalanes? Eh, hablemos de las cosas que importan a los catalanes. Y, y, y yo, desde luego, creo que las, las identidades hay que gobernarlas, hay que reconocerlas. Pero siempre con discursos y con proyectos integradores. Y no con discursos que lo que hacen y con proyectos que lo que hacen es. Dividir y fracturar a la sociedad, que es lo que está haciendo el señor Junqueras y el señor Mas. ¿Sí? Por cierto, sí. A mi juicio sí. A mi juicio sí. Y desde luego el espectáculo que han dado de ver quién era el primero en la lista, en la lista única, lo que demuestran es que tanto Esquerra Republicana como como, como convergencia democrática de Cataluña, porque no unión en este caso, en lo que están es más en una pelea de poder que en otra cuestión. de acabar, Sánchez, ¿usted será el único candidato a las primarias que se celebrarán al juliol para ser candidato a la presidencia del Govern? No lo sé. Y el quien quiera tendrá la oportunidad de presentarse a finales del mes de julio en esas primarias. Susana Díaz, ¿vol al seu lloc? Eh, yo creo que Susana Díaz ha dicho claramente que quiere ser presidenta de la Junta de Andalucía y que su compromiso es con Andalucía. ¿Vostè prefereix anar-hi sol a aquestes primàries o prefereix que es contrastin projectes? Mire, eh, le, le hago una reflexión, que es la siguiente. Eh, yo he sido elegido uh -huh. por primera vez Eh, con el voto directo de los militantes del Partido Socialista. A mí me eligieron en torno a 70.000 personas. Votaron a favor de mi candidatura. Yo tenía, digamos, en el calendario teníamos las primarias a la elección de la Presidencia del Gobierno de España para el mes de noviembre. Y decidí posponerlas al mes de julio porque creía que era lo mejor para mi organización y para el país. ¿En qué sentido? En pues noviembre, ¿usted se acuerda? Teníamos eh, el famoso plebiscito. eh del señor Mas creía que la organización tenía que estar volcada precisamente en dar una respuesta política a esa crisis que que yo siento como propia, que es una crisis para el conjunto de España y que y que nosotros estamos empeñados en resolver y también teníamos por delante las elecciones primarias de nuestros candidatos y candidatas a las elecciones municipales y autonómicas. Por tanto, lo pospuse al mes de julio. No me arrepiento de ello, porque creo que digamos cada momento tiene su afán. Ahora son las elecciones municipales y autonómicas. Yo estoy apoyando a mis candidatos y candidatas que son los verdaderos protagonistas y, y además creo que es que es de justicia decírselo a los ciudadanos y a partir del mes de julio quien quiera presentarse tendrá la oportunidad de hacerlo. Yo ya anuncié en septiembre que me iba a presentar. Y, y le digo que cuento con, con la confianza de muchísimos militantes de base y yo se lo agradezco mucho. Pedro Sánchez, gràcies per tornar als matins. Tindrem oportunitats, segurament, conforme avancin els esdeveniments d'aquest any tan intens políticament, de tornar a veure'ns. Gràcies i bon dia. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Són un quart de deu, de fet, en punt del matí. Per tant,